Mandizibulisele kubahlali base-Eastern Cape ngokupheleleyo, especially abantu base-Whittlesea apho sikhona namhlanje. Ukuzi-introduce, igama lam ndinguLubabalo kaMakhawula, uZulu Culmination Officer. Ndiyi-director of Vebi Group. UVebi Group ke samthiya ngoba nguVebi Group for the following reasons. UVebi okokuqala unecala elenza imingcwabo, which is uVebi Funeral Services. Abe necala elenza i-funeral insurance, we call it uVebi Financial Services. Abe necala lamatye, simbiza ngoba nguVebi Tombstones. Abe necala le-repatriation. I-repatriation ke kukuthuthwa kwemizimba from one province to another, simbize ngoba nguVebi Repatriation. Zonke ke ezi zinto sithetha ngazo apha asizenzelanga into yoba sijonge imbuyekezo kakhulu, kodwa sithe sakujonga abahlali bethu, especially abazali bethu, oomama bethu, oobhuti bethu, ii-families nje ngokupheleleyo, bathi xa bakwezi ndawo bakuzo, kuthi kwakwehla isehlo, ufumanisa into yoba iba nobunzima, ngoba kaloku sixhomeke kakhulu amaxesha amanintsi kwezi companies zabantu abamhlophe. Sithe ke sakujonga safumanisa into yobana, no man, this is something that we can do for abantu bethu. Yiyo le nto ke namhlanje silapha eWhittlesea, sizovula okokuqala imotuary for abantu abahlali baseWhittlesea, sizovula nomasingcwabane for abahlali baseWhittlesea as well. Ndifuna ukuthi ke bahlali balapha, enye into esiyizele apha, asizange uzothatha imisebenzi yenu. No, asizange uzothatha imisebenzi. Umzekelo, ngoku sinabantu abalapha eWhittlesea, about three to four of them, abasincedisayo kule movement siyenzayo singabantu bakwaVebi abazovula apha eWhittlesea, abazosenzela lo msebenzi, abazophuhlisa iWhittlesea, bezophuhlisa iifemeli zabo as well. Sine individual covers apha eWhittlesea, in fact apha kwaVebi ephela. Okokuqala sine individual covers eziqala kwi-R10 000, R15 000, R20 000 ukuyotsho ku-R30 000. Ezi covers ndithetha ngazo, umntu uyakwazi ukuzithathela yena yedwa, kube lungiselela into yobana angazayisokolisa ifemeli mhla kusenzeka into kuye. Then sibe nazo kwa ezi covers eziqala ku-R10 000 now ziyofika ku-R50 000. Zona zeze-immediate families, apho umama notata ethathela yena nabantu nonkosikazi nabantwana, okanye yena nomyeni nabantwana, zona zi-up to R50 000. Then sinento esiyibiza ngoba ngugalele ebhayini. Uyaqonda, laa galele ebhayini uqala khona ukuthathela ii-covers zakhona ziqala kwi-R10 000 ziyophela ku-R30 000. Ngumama, ngumntu, ngumama, ngutata, ibe ngabazali bakamama notata bobayi-four. On top of that wongeza ii-family members zide zibe yi-four, uzozibhatalela i-premium nje eyi-one. Ziqala kwi-350 zona, 350 ziyofika ku-R500. Ii-covers zakhona ziqala ku-R10 000 ziyophela ku-R400. Apha kwaVebi ke bethuna, siyazi into yobana xa ujoyine umasingcwabane, uyaqonda, umjoyinele into yoba ufuna ukungcwatyelwa, kodwa kuyenzeka into yoba njengoba ujoyinile umasingcwabane apha, fumanisa uba mhlawumbi elinye ilungu lefemeli lijoyine kwenye indawo, elinye lijoyine kwenye, fumanisa uba niyabethana ngoba ngubani ozongcwaba. Apha kwaVebi xa singakungcwabelanga sikunika imali yakho yonke iphelele. Uba ububhatalela i-R10 000, uthi xa usithi hayi, ikhona ikampani ezokungcwabela, as long singawuthathanga umzimba siyakunika imali yakho yonke iphelele, uyaqonda? So it's either siyakungcwabela okanye ufumana imali yakho. Asizanga bethuna ukuzothatha imali zabantu, athi umntu ebhatala inyanga nenyanga, xa kufika ixesha ngoku ezokleyima sithi xa singazukungcwabela ikhona into ezoyithatha. Sithatha into, sikunike imali yakho yonke.